Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Марвазис далийна долчу бух болчу хьадисехь: «АллахӀан цхьа маликаш ду шуна», аьлла-кх цо, сужуде дахана: «منذ خلق الله السماوات والأرض لم يرفعوا رؤوسهم ولا يرفعونها إلى يوم القيامة». Сужудехь ду уьш, АллахӀа стигланаш, латтанаш кхоьллинчхьана дуьйна шайн коьрташ хьалаайина ма дац цара, я къематде даллалц оцу сужудера шайн коьрташ хьалаайор ма дац цара. Иштта кхин а цхьа маликаш ду-кх цунна, аьлла-кх цо, рукуӀе дахана, шайн коьрташ хьалаайина ма дац цара оцу рукуӀера, АллахӀа стигланаш, латтанаш кхоьллинчхьана дуьйна, я къематде даллалц хьалаайор ма дац цара шайн коьрташ. «فإذا رفعوا رؤوسهم نظروا إلى وجه الله عز وجل، قالوا: سبحانك ما عبدناك حق عبادتك». Шайн коьрташ хьалаайинчу хенахь, уьш хьовсур ду-кх АллахӀан юьхье, веза сийлахь волчу, цара эр ду-кх тӀаккха: «Ма цӀена ву-кх хьо, ма сийлахь ву-кх хьо, я АллахӀ, хьакъ долчу кепара, дан дезачу кепара хьуна Ӏибадат ма ца дина оха», аьлла.